Samuel Tanguru ku France mugaka ondieki. Seto noga iga. Getera roche. Shida tubwate ne para gaki. Etinyire tubwate murai gaki. Seita. Pare karosi kur moinali ga kiranjire kara. Ona gocha ga ke twasni gramo tok kiranjira teyo. Tubwate murai igon turgwa gakura. Gaki. Akin ko bori ngaki. Tubwate murai gocha gaki. Akin go tega ki mugambi umambia. Endo ngo gotei. Endo nda gotebi. Oche kora chiche. Gaki muamma guru gaki atokonye pare gaki twachande kirenga kientampe. Este mega ndura batebi. Tikakuwa na ngore kesi kwa asa mali Tanguru kusinde nyagoka minto nuwe gaiza. One pare we face a lot challenges. Hapa nte bako chayo mtu asitusaidia. But kama mtu amesimama kutusaidia, tika bantu bamwe nani omambia kama amesimama kutusaidia acha tusaidie. Wana mtu nagu kama tunauzanga pombe hapa wanasema ni pombe, but they don't see the money they are eating there. Na bachira tokonye pare ito guys. Thank you. Yerega. Epare. Tiba ndawe ito gani. A billboard in Java to Gali. A billboard in Java to Gali. Simbarat. A billboard. Nindoche. Born a year. A pare, never to one at a guy. I don't want to go even far. Yes, it's not a matter of even consideration about alcohol or whatever. Now, this is what we do. Parengoro siweri Mariali ngayo nayo umurai nayo toroche gaiga nicho nakara yaka kende na wonkura yabanya wekana lakini zenda isuru. Let's consider the situation like the road is not fine. Murai ole gaiga billboard ya taligas noni wetu Taligas. Asa Maria Tanguru Alex Ogochi Muruka. Eriete fani kurgu mistonta munu. Ekarongo chakra gaiga kurmunuga ekana nyortwa vegete dibati dine munuga nge paraner. Aso mane bwa Kristo. E pareje nera abantu bakomonyoka bwango ukikeumbu. Ne tureza koenda paka munuga. Mtonyo nge pareje nebe kire no morom. Moro mutoko ngiye gitoi toyo diswari rine ngoboriga abantu ba mintu buna mungana oyo nabune gete igoro ndine te pikitiga sabu nande kokona ko timoino gari para teri buete omanya goteka no korte par chibese chikwa tuchi account ngaichire agania bachiro ko inga bokwenda ko char karati engombe yabande yakwetenza dikeri meti estima ye banga muinoga ndobwa atuno ne estima inunki mora ngarati ka kyonya goro murai oyo ndobwa to murai yo ma togo tora omora iga sokire kya korokwa omora yo mutego togo noro yo timwa timanga lakini boya so menyete ayebenya ke ugabu oneria mandeke ege churi bani Gato vera saiga token drama to bunora gato aba mura baria bakabata wote bande buata buanga toruso mutege amen justice 3 to 1 Asama letanga kutoma sisinta epale ya tutandirega na morochega muna ntuchensi bone twamwete to chencho burayo biyate ebe one time epale kurwa mate na wote kurwa mate akabeka mwora mwagaikaga ya takoleti ese moye stima umura ichanda atakole tiki tabega tistima akatungai nango tobeke ale bintu kendenge ya tukorete nigobono bune ntuchensi twachoro twasho mambiora elinde atobwate si tora tamagendero gambia mono ku Victorenge giro mukaji we kenyoreke tafadhali abarai baito mwatumisiridi you don't direct us towards the progress of the area because there is no way utura nyoro mochera bangina bamintu mwanyoro mochera twateba nga fulani nere murai bono twachenjiri utete agency eterene egambeke rugeke aya another thing aiga se tole engombe nja kuga wetere timengwete
there is no rural electrification according to so we are very much annoyed e pare to ko le matu me kama na kupa kama masosa Baditango uchoasi ndio wa mugambi jemo do boda boda e pare ya tu chande bantu baumire okubori kasmo ka yengire ne atereri omuntu omiase kiabana kigwa ko kwani ko marebe tari marebe yes no man ayo ntigia kabere tota ite stima chana katango to wari stima tatukari tatuwekere ako to ngena mbaka bona ya arabu ntigia kabere ya ako kwana ile Bwana boyo mtogoro boyo MCA ndio yangu anengore boyo msiki boyo keburu atoke tunataka mtu mwenye anaitwa Joas Omambia Arianga Tabonari James Enga yanenge terera ntobwato mochando bwie para gakine sitima ba minto akidoko ana batatu bako ibora mbabwati ase bagweterigwa bagende nyakitari kamera kama mungu mangapaka kai kenya kitari oso ibora raja magongo akidoko akogagete omosimi wone royo omambia omokorona sindienda ya Yesu lakini asobyenye tuwachandikire bobe epareje ekenoreke tuwachandikire igebotoka nono kondetere Kutoka naona karo monta ruarire kera teijo bako monta be kuire ko ka mo to kera era ka kia bagambi bara baka chaji kwamete abagambi bare ga gatwa ete bogambi iga ero le kaneteri mo akagenda pi abande bate banga kar tu ikere runa tanda o matera no bogangeti aina magenda e pare ye jigodi bere eye ya Keumbu na ya Kigatie lakini ya Bobaracho lakini o godi ya Keumbu ete meta sana se pare ese toko Gamba kwani abantu ba minto bageterere na Keumbu ward mbiyamore nche na tenenira iga asenge yobura yobobe bugende to kana so muchito Keumbu ward asenge nje gento kiandetire ga iga narangiri abantu ba minto bachirega iga bacho bakirori nche nerure asenge njo twachandikire mono abantu ba minto umwana minto menda nakuga asinye tuno nyenjera yo kumurusiga iga asenge nje pare tubwate pare mbe nobura iboro bobe ngombe estimanera yabe ke tuno mundu mwesimi gokoro ku monda ekabe ekere yabe kwa ekaike transform ekabe ko gali ko isintaro che moinari egache rubotu ko nebijana abantu batite bakaira abantu bakenya pa abantu bamanyiti bagatike estime yekere on estime yegete kagwa egaite ngombe yo mwongino minto mukama chuma sabetio minto ono ncheke ndo kiandetre ge buna abantu ba minto ba Keumbu ward imbwateli yanda line na abantu ba minto yeko grantu bwati borai nchengo sabanye mungu wanja stage italia Yesu anene monga magoro yegere ntete ebana inchi baitu ba Keumbu ward na abantu ba minto ko batebia nchende mayo yo mwana minto Matiang'i ande ituko mora ndore kingo cha Keumbu gaiga mimi nakuja nikiwa na timu Matiang'i onde bwansi ko boli kero kwa avance wali wako support Matiang'i sisi tuko nyuma yake hiyo ndio lakini kantonda tokonya ntuto liko kwana igoro bobeyo mwe gabano ito Simba Arati Paulo Simba Arati no monto miyale ntwe tumo kumusaba because ntoro cyumura iyo ito yore Keumbu ward eto gosaba ntwaro je ni kwa tete birakita sisi tunataka ukuje na hiyo birakita byao gaiga ground anene ingoteba. This is a warning. I want to give omuntu itokoro kunga Sairi Chanda. Ne warning ingo kwa. My friend, etwaro tigoro ko chako tebanga okosera kwa chako kosera sidiki 500. Intuto taiti kosera sidiki 500. Kitu agekani na ade sikojo kwa nyoro. 500. Tutaukindiza tani mbaya tufanyie maendeleo na tani tibesije baadaye. Abantu baminto ebareye igana reko kwende tundubali. Na reko kwende society yaito. Wone paranto bwati. Mimi naomba watu wetu. Mangana yangu kuana ikiro muntu mtoko kuna Simba Arati mbia mono. Bwana
Nakire biamana. Omwana itakire iga gatoroserie para. Twachandikire mane para. Abantu mbara batabwati magoro bagusinyugota. Wana iga. Etoko chikogenda twagwa. Para ntubwati. Abaminto. Inumoro chembia. Pero ahorita digo esta. Era pigita digo esta. Ayego chiweta ya trungania abantu. Bantu babere birama. Twate birega. Omwana oyo ito isokiri. Ate bi umurayo muya cha toroserie para. Chanda one time. Chanda one time. Abantu bamito basi. Para yiteko ba. Ipakuwakoke. Para be ay kuchukura.